Wih, pelan pelan pelan. Wih, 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 kali. Wih, awas awas awas. Wih, yoga dapat. Oh, tadi ya. Enggak, dua ekor udah. Yoga yoga yoga. Jebret. Mantap. Trek. Makan. Wih, pelan pelan pelan. Wih, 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 kali. Wih, awas awas awas. Oh, wih, mantap jiwa. Udah lepas? Belum. Udah. Wih, mantap jiwa. Wih, babon super ini. Anak lanang yang strike ini. Tuh dia. Mantap jiwa. Terus gantos teman-teman, udah dapat 2 ini. Tadi nggak kerekam pas cari lumut. Oke teman-teman, nah ini satu besar juga nih. Hampir lepas. Udah masuk sendiri. Mantap, mantap. Tampaknya belum strike. Mana? Sini. Gede kali. Yoga dapat. Oh, tadi ya. Enggak, dua ekor udah. Yoga yoga yoga. Ini aja lah. Aku cuma marah yang itu. Cacing dia, nggak pakai lumut. Petik apa nila? Anaan kan nyangkut. Bagus lah.
ngumpul di situ kayaknya. Aku biar dari langsung. Wih. Kecil. Relax aja, nggak peduli. Galak cuman ya nggak kena terus. Langsung. Oh iya, sampai hilang nggak kena. Terus aja. Besar kok kecil, kok kecil males lah. Pergi? Hah? Oh, dapat. Tak pentungannya. Ya, lumayan itu. Gurih-gurihnya tuh ya. Panggil mamanya.